Yacharankichu manachu wawqiy panay kay kamachikuy kay Perú suyunchispi lluqsirparimun kay ley kamachi 32 331 yupayniyuq? Imamantan kay kamachikuy riman? Kay kamachikuyqa ninmi kunan wataqa kay 12 de mayo del 2025 pin lluqsirimun, hinaspa nin llapanchus kay hispana wasita, al baño niqta haykunqaku. Pikunan haykunqaku? Qhari karqanki, qan nacimurqanki qhari, paqarimuranki qhari chayqa, qhari kaq hispana wasita haykunayki. Warmicha karanki chayqa, warmi karanki, warmi paqariranki chayqa, warmicha hispana wasinta haykunayki. Manañan wakinqa qharima tukuspa, wakinqa warmima tukuspa kanku riki. Hinaspa paykunaqa manañan chay warmima tukuqkuna warmiq hispana wasinta haykunqachu, nitaq qharima tukuqpas qhariq hispana wasinta haykunqachu. Chaymi kay ley 32 331 nisqa kay 12 de mayo del 2025 lluqsirimun llapan runakunapaq. Chaymi kay Congreso de la República nisqapi lliw llakisqa, wakin khaynama qharima tukuqkuna, warmima tukuqkuna, mana qhari kashaspa, mana warmi kashaspa kayta ruwashanku, wawqi. Paykunan llakisqa, llakisqapuni kunan p'unchaykuna puririshanku. Qanri yacharankichu? Ima niwaqtaq qan kaykunamanta, wawqi panay? Allinchu kashan, mana allinchu kashan kay gobierno peruano ruwasqan, kay congresistakuna ruwasqan? Allinchu kashan kay tanqarimusqanku? Chaymi willakuykuna kunan p'unchapaq, wawqi panay, tupakunanchiskama.